Dead on arrival iti ospital ti sangapulo ket innem ti tawen na lalaki ken residente ti barangay Paratong iti ili ti Magsinggal, kalpasan na aksidente bayat iti panangimaneho na ti motorsiklo na iti barangay Biluka iti syudad ti Batak. Iti investigasyon ti pulisya, napataray ti driver ti motorsiklong agturong iti amyanan a direksyon, ti dinta maipagrupan awalan iti kontrol ti manibela aging ganang aksidente anadungpar na iti konkreto a pader. Nag-Superman executing motor trick ko na dali iti Superman. Tapos ti mo na nga nabanggana, kotse, bago di jay concrete nga balay nga mo tagigyan abandoned house. Insigida na itaray dayto iti balay pagagasan, ngem saanen na naisalbar pa iti biyag na gapo iti nakaro a sugat as sinagaba na iti ulo. Mapapati ati driver ket adda iti impluwensya ti arak iti mapasamak ti aksidente ken awan iti usar na a helmet. Basar pa iti pulisya, maibilang nga accident prone area iti nakapasamakan ti insidente. Iti Rodora nga kunada, adu dita, Bantay Batak nga tawag da iti asidik ti paggasolinaan. Accident prone area deta. Palagib damit kaditi naganak asaan da palubusan nga agmaneho diti anak da. Numan adda iti student license da masapol latay iti supervision tinataingan nga adda igyem na lisensya. Idawdawat pa iti otoridad kadagiti motorista iti kanayon na panagan-annad no agmaneho ken inulit da iti nagbalaag pakaseknan iti risgo ti panaginom iti arak no agmaneho. Panunutin ko may iti seguridad saan laing iti bukod abagi ngem ket di pati pay digiti adda iti aglawlaw. Kanayon mimot nga paalahanan ti publiko kasi ang kami matagkurkurang adalo ada traffic education mi nga kungkuna agi distribute kam ti leaflets regarding ti traffic laws and violation ken adamot traffic enforcement mi so that agtiliw kami checkpoint and everything amin anti-criminality so hang kami matagkurkurang. Inayon ti pulisya ana iget iti panagikoordinar da iti local government unit para iti panaka-instalar dagiti CCTV apat siyenda da tulong tapnon adada ma monitor da dagiti kalsada. Mark Magdirila, Balitang Solid North.